A huam thungetna ngeihsak siaginnpi Topa in ah thupha hong piaksak hen la, langsa, Pu Sang zong lungdam ei, nupite a ngaihdan a tuam, nang a zong a ngaihdan hong butdan a tuam tuak hi in ah lungdam mahmah ei. Tuni langsa kihel Mingmawite, siannute zong lungdam ei maw, vekpi tungah lungdam ei. Tua hi in ah hih bang ni thupi ni ahi zongin, nipi nisim ahi zongin ah, teci pan nadingte, denin chairman pa tawh na kiho ung in ah, biak kikhop pat ma in ah, tua hi in ah, nidang ciang hanciam toto leng U Thang, lasa nuamte, teci pangte zong theikhol leng U Thang cin, tua hi in ah, zan ni bangah na theihkhol vua, tu zing bangah na theihkhol vua leh hehpihna tawh kigen ni. Lengla bang i neih ciang teci pan hun cin kuamah i din loh ciang auh lo pian e maw. Tua ciangah hehpihna tawh nidang ciang i pawlpi in ah kuamah kikham lo, suak taktak in ah lasa nuamte, teci pang nuamte, Topa hoihna pulak nuamte adingin ah i pawlpi in ah lampi hong hi, kuamah deidan lo in, kuamah a mel hoih a mel sia, a siam a siam lo, a thasang a thabia kuamah i pawlpi in ah deidan lo hi cih tuni in ah khatvei kitangko pah kik nuam in ah, tuni nakpi takin ah lungdam hi, kihelte lungdam hi ci in ah tua kipulak phapha ni maw. Eite khempeuh i kihelna hangin ah, i biakpiakna zong thupi suah in ah nuam hi ci in ah eiteng lungdam a kiko hi ni maw. Den ciangin ah, nekkhawm zong ne ding hang a, tua khit ciangin ah nekkhawm ne khit ciangin ah sumpi zong khatvei kidong kik ding a, mizawngte phawkna tua sumpi dong zong ding hang a, a tawpna ah thupha piak nai ding hi. Tua khit teh Sia Mung Lian pen a tawpna ah lungdam kohna ankuang adingin ah thungen ding a, i cih hi in ah, a zenzen lo, a zenzen a Sia Mung Lian a om kei a, om theih kei zenzen leh Pa Thangpi na kiging hen maw, ankuang ading a tawpna ah tua hong genkhol to diudeu pak nuam hi ing ei. Huai lungdam mei, Pasian thupha hong pia, nungkum bang thawhkik ni, Good Friday cihte, thawhkik nite i zat laitakin ah, i lau mahmah laitak hi in ah, koimah pai ngam vet lo, zi pai ding nangawn, i meh lei ding nangawn, mate, mi teng kilau in ah, tua bang hun laitak hi in, in online bang i zat cilna ci ni, in i kisin cilna hi in ah, online in ah zang in ah, tua bang in ah i hih hi in, tuni in ah Topa'n thupha hong pia in ah, i ki-et tak ciangin ah, i tut i khawl dante nuam zihziah in ah, den a Pa Nang cih mah bangin ah, mi thak tawh, kim le paam thak tawh, lungdamna thak tawh, mate, ankuang hong lui tawh, tua bangin ah lungdamna tawh hih ni, hih thawhkik ni, Easter Sunday, mate, Easter ci kha kei ni in ah, pawlkhat in Easter kici kha pah pan, Easter Sunday, ahih kei leh thawhkik ni maw, Cinpi in ah Facebook ah gelh in ah, Easter Sunday, ahih kei leh thawhkik ni, Topa Jesu thawhkik ni, ni thupi hih bangin ah zang kha ahih manin nakpi takin ah hampha hi hang. Kam in a gen zawh loh hih i Topa thawhkikna vangliatna in tuni in ah a pawlpi innkuan bangkua mimal kimte tungah hong kicing ta hen. Amen. I thulu dingin ah bang pia nuam ka hiam cih leh, Calvary thulamdang cih mah bulphuh nuam ing, Calvary thulamdang maw, Calvary thulamdang piangte ci ni in ah, tua pen bang hang a hih thulu teel ka hiam cih tak ciangin ah, na ngaihsun le uh cin, Good Friday ni panin ah zan ni, tuni, i mitkha na na bawl le uh cin, hia mualkim tengah, tua Calvary a kici mualkim tengah bang teng piang hiam? Tua munah na mitkha na na bawl tak ciangin ah, Pasian kammal tungtawnin ah na na lungngai lecin, Pasian in tua Calvary mual pana thusim tampi tak nang a dingin ah hong gen ding hi ei. Tuni in ah zong tua Kha Siangtho mah nang tungah thu hong gen ding hi. Amen. Tua ahih manin ah hih mual ah bang piang taktak hiam? Hih mual pen bang hangin la in kiphuak a, kigengen hiam? Bang hiam a deihna cih tuni in ah tua Pasian Kha Siangtho hopihna tangkawm dingin ah lungsim in ki-ap in ah thu ngen leng ut hi hang. I bulletin ah Hebrew a lian 2 a neu 14 le 15 sim ni in ah. Hebrew a lian 12 a neu 14 le 15, i bulletin ah na na muh uh leh tua simkhawm ni maw? Tate a cih mite pen leitung ci le sa a nei mite ahih manin, ama sihna a uk, dawimangpa a suklawigawp theih nadingin Jesu in mihing pianzia mah hong nei phot hi. Tua ahih manin sihna a kihtak manin sal bangin a om mite amah in hong suaktasak hi. Amen. Ciangin ah Pasian kammal mah a sau pian zek sim ni maw, Luka a lian 24-na, i bulletin a bangzah ci ka le ka bulletin ka tawi kei a le. Amah Matthai, Marka, Luka, John kibang pian kimai cianga ka tel pen Luka a lian 24, a neu 1 pan 12 hi mai. Thawhkikna tua thu simsuk ni maw, simkhawm ni. Ya, PowerPoint ah pen sim ni maw le, a lem le. Nipi ni zingsang tungin numeite in a bawlsa uh paknamtui tawi-in han ah va pai uh hi. Hanphual a tun uh ciangin hankhuk khukna suang a kinilkhia mu uh ahih manin a sungah tum pah uh a, ahi zongin Topa Jesu luang na om lo hi. Amaute in lamdang sa-in a om laitakun amaute gei-ah puanpak a silh mi nih hong ding vat uh hi. Numeite lau mahmah uh ahih manin leilam nga-in kuncip uh hi. Tua mi nihte, bang hangin misite lakah mihing zong na hi uh hiam? Hih lai-ah om nawn lo hi, kithosak zo hi. Galilee gamah a om lai-in note kiangah thu hong genin, mawhnei mite khut sungah Mihing Tapa kipia dinga, singlamteh tungah kithatin a ni thum ni-in hingkik ding hi, a cih thute phawk un, a ci hi. Tua ciangin amaute in Jesu thugente phawk kik uh a, han panin ciah kikin nungzui 11te le midangte kiangah hih thute a gen uh hi. Sawltakte kiangah hih thu a gen numeite pen Magdala khuami Mary, Joanna, James nu Mary le numei dangte ahi uh hi. Ahi zongin hih numeite thugen pen thuphuahtawm bangin ngaihsun uh ahi um lo uh hi. Ahi zongin Peter dingin hanah va tai-a, han sung a etsuk ciangin a kitunna puan bek na om hi. Tua ciangin amah in zong tua thupiang lamdang sa-in innah a ciah kik hi. Amen. Topa in a kammal i simnate a thakin i tanciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Amen. A Mangkam in ah The Miracles of Calvary. Calvary a thu lamdang piangte in tuni nang le kei a dingin a khiatna bang nei hiam? Nidangin a bang pianga tuni-in ah tuate in ei a dingin ah bang a khiatna nei hiam cih lungngaih ding tua a hong tel nuam ka hi hi. Ina tu zingsang ina zong a hong pai khate i zong ina online a zong i kha a mungno i media te hong hanciam tantan ina hong pai teuteu ina tu zingsang a zong nana online pan ina nong kikhop man vua leh, na za kha ding hi uh teh. Sia Cin No ina hanthotna nei ina tua sungah hih thawhkikna teci a pang masa pen le a mu masa pen a za masa pen kua hiam cih tak ciang ina numeite hi cih gospel lai lungdamna thubuluite i tak ciangin a mu hi hang. Bang hanga amau mu masa pen hiam, va thei masa pen hiam, bang hang amau mit hampha masa pen hiam cih i tak ciangin ah amau kin uh hi ven. Amau zong uh hi ven. Amau pai uh hi ven. Tua ahih manin a zongten mu hi, halleluiah. A zongten mu hi, a delhten pha hi. Tua ahih manin ah tuni in ah thawhkik ni nungzuipite nangawn sangin ah hih thu teci a pang zaw. Numeite den a simna sungah mate, numeite gen um lo ci lai mate, pasalte pen numeite gen khawng a um nuam lo phenphan khawng tam. Ken bel numeite thugen um mahmah kai maw? Kei hi lo kai hi, na pasalte om la leh no amau nana gen leu cin kei bang um mahmah lel. Ahi hang Israel mite hi ta leh ei Zomite tampi takin numeite thu ci mawk in ah um nuam lo e. Man zaw ta leh um nuam lo. Hoih ta leh um nuam ken kan lo, zui nuam ken kawn lo hi lai mate. Ahi zongin ahi munah i phawk ding khat ah bang hiam cih leh numeite in Topa Jesu lunggulh mahmah, phawk mahmah, ngai mahmah, mu nuam mahmah ahih manin a sih khit ciang nangawnin thokik ding hi cih a thei uh hi lo lai ve maw? Thokik ding hi cih a thei hi lo lai. Ahi zongin ah a Jesu ngiat ngai uh ahih manin ah thawhkik vangliatna a mu masa penpen, na lamdang a ngah masa penpen in ah numeite hi, halleluiah. Tua ahih man tuni in ah innkuan sunga numeite, nute, nungakte, i pawlpi sunga nupite, nungakte, note hangin ah siate tung nangawnah, upate tung nangawnah Pasian hoihna a pulak ding tuni in ah Topa na mit uh hong hamphasak nuam a, na kam uh Topa in hong zang nuam hi, halleluiah. Tuni in ah numeite pen Jesu a it ngiatte na hih manun Pasalte sang, pasalte in zong it mah ei. Ahi hang pasalte pen Jesu kiangah a it mahmah sam uh hang va tai vanvan lo mate, zing tungin ah Jesu han en dingin ah pasalte tai masa lo hi. Numeite tai hi. Tua tungtawnin ah tua thu hong kizel hi. Tuni-in ah hih thawhkikna teci panna kuate in mu hiam cih tak ciangin ah a zongte in mu hi. Lai Siangtho sungah Jesu en dingin, Jesu han a daihawh dingin a pai numeite hi. Zing tunga pai, tua ahih man a lunggulh mite in ah a lunggulh uh ngah hi. A deih mite in nopna ngah hen ci-a Christmas lai-a i gengen thu mah hih han a zong a piangna na hi ve aw. I Topa hoih dan. Halleluiah. Tua hi-in ah a deihte in mu ding. Leitung a deih mite khempeuh tungah nopna om ta hen ci-in ah vantung mite in ah vanla pingsa hi ci-in ah Christmas lai-in ah Topa Jesu hong pianna thu ah i gen a. Si-in ah a thawhkik tak ciangin ah zong kua'n mu masa pen hiam i cih tak ciangin ah, thokik ta kei leh Jesu kibumna mu nuam ing, Jesu ngai lua ing, Jesu mahmah it lua ing ci-a a pai tantan mite in ah hih vangliatna mu hi. Tua bang ding tuni-in i nuntakna Jesu a deih ngiat dingin, biakinn a delh tantan ngiat dingin, Pasian mite kikholhkhopna mun nuam a sa ngiat dingin ah Topa Pasian a tate thupha hong pia ta hen. Hih mualah, dena hih Lai Siangtho simna Luka a lian 24, Matthai sung hi leh a lian 27na sungte i et tak ciangin ah bang mu hiam cih leh khatna ah khuamial hi ci. Miraculous darkness. Lamdang, nidangah a piang ngei lo sun lai, sun kim lai a khuamial khim zing. Tua piang hi ci. Tua hi-in ah singlamteh thu a kikhen a kipan ci-in, thu a kikhen tohtoh dante, tua ciang singlamteh a puak dante, Calvary mualah a pai dante, a kibawl dante, tua khempeuh en leng pen i ngaihsut tak ciangin ah, a bang hanga piang hiam? Ai ve. Nunga The Passion of Christ, The Passion of Christ cih movie na en kha ngei uh hiam ah, i en kha hiam ah, Mangpau ah hong suahsak uh maw. Kei bang en ngam lo zaw, en nuam lo phial ci mai ni. Hih movie hong suah tak ciangin ah Topa Jesu i thuakna pen Israel mite in ah ci ci ve, tua movie hong suah ciang maw. Aw, ka pu ka pate un ah hih zahta mi a na bawlsia thei maw ci-in ah lamdang sa in ah heh in ah, bang hi, a heh bang uh suak in ah sok mahmah ci maw, Israel mite bang sok kik mahmah ci ni. In a kisat zah vei khawng amau hoih taka hi ahih cianga sim sisit a gen ahih cianga, hih zahtan ka pu le ka pate un mi bawlsia hi mawk hiam, Pasian tapa bawlsia mawk hiam ci-in ah lamdang sa uh hi ci. Hi-in ah tua a thuakna khempeuh, linglukhu a khuknate kipan, a kibawlsiatnate, a kisatnate ci mai ni, a tomin tua piang khempeuh mitkha ni ci bawl leng pen nang hong kibawl tang, kei hong kibawl tang a, aman hong thuaksak na hi gige hi. Halleluiah. Nang a dingah a thuakna na hi. Sathuai pen nang, vuakhuai pen kei, linglukhu khu ding pen nang le kei na hi gige. Ahi zongin ah tua tang khempeuh Pasian tapa in ah tua mualah tua ni-in na na thuak hi. Bang hangin khuamial hiam i cih tak ciangin ah a zong khim zing hi ven, khuamial hi ven, nitang lo hi ven. Bang hangin nitang lo hiam i cih tohtoh tak ciangin ah Pasian tapa takpi Calvary mualah si hi ven, a tomin. Ahi zong tua a sihna pen a hang bang hiam i cih tak ciangin ah khim zing sunga om mite, khuavak a mu thei lo mite, Pasian tapa khuavak hong tang napi a mu thei lo mite, a nungta Pasian tawh a kilem thei lote, Pasian huang sungah nuntakna a nei ngei lo, Pasian tawh kizopna a nei thei nawn lo, a pualam mite, galte pen Pasian a suah theih kik nadingin hih khuamial, khuavak sung i tun nading khim zing ahi ta ve. Halleluiah. Nang le kei khuavak sung i om theih nadingin ah tua kim tengah tua hun in ah khim zing hi. Khuamial hi, tua pen khuamial ngeina hi lo in ah khim zing. Sun tangpi a khim zing zong sawt diak hi ci maw. Sawt diak hi ci. In hih ci ngaihsut leng, Friday ni a thupiang pen nai 9 kim pawl a Topa Jesu a kikhai ta ci ni. Inn lam bangah i neu lai, ko neu lai ciangciangah sihdak kisat valval in ah nupite kap kei uh hi. In Topa Jesu si ta cin film ci dia baya va, tuma kum 2000 lai va bek kik in ah tua dinmun ah va om uh ahih cianga Jesu, Topa Jesu i thuakna pen feel thei uh maw. Tun ciang bel en tua zahta in ah khangthakte bang kifeel kei in ah. In nai 3 kim a si. Hi in ah tua dan a zinling khuamial. Tua ciangin ah Jerusalem ah biakinnpi, tua Calvary mual a thupiang hanga Jerusalem a gal peka ci ni, a gamla peka biakinnpi sunga deina puan a tunglam panin a nuai dongah phel nih suak lian ci hi. A Calvary mual gei-a biakinn bang hileh phadawm ci ni maw. A gal pekpeka Topa Jesu sihna pen Calvary mual pek ahi zongin ah puanpi a kibalhkekna pen biakinn sung na na hi hi. Bang hangin ah Calvary mual a thupiang hangin ah a gal pek a a kisai lopi a biakinn a puan dalna puanpi kibalhkek ahi tam? Tua dalna puanpi pen pi 60 bang, lam 10 ai dia, lam 10 bang pha in ah, a sauna lam pi 60 bang in ah, a sanna pen pi 10 le pi 9 bang sang hi ci. Tua ciang a sahna pen bang tawh bawl zuzen uh ahi tam in ah, letmat li sah hi ci, tua dalna puanpi maw. Tu lai-a i puan neihte pen hihte danin tuat leng pen letmat tawh tuat ding leng nak pa lua mate. Hihte ei khut ngeinate pen pa mahmah in, amau tua lai bang zang hiam bel thei khang in ah, letmat li bang sah hi ci ve. Tua ciang a hih tak a mi mawkmawkte, mawhneite, bang e, kithoihna a ngah ding siampite tungtawn a mawhmaina a ngah ding a a om dimdem mite le hih tak a Pasian siangthona kikal, Pasian omna kikal limtak a a kidal kei a leh mihingte a ding lauhuai. Bang hang hiam cih leh a siang lopi a Pasian siangthona tawh kisukha leh si lianlian hi mawk ahi ve. Tua ciang a lauhuai lua ciang a siangtho pa le a siangtho lote kisukha leh a siang lo pen si lianlian. Piancil Lai Siangtho i et tak ciangin ah, Piancil sungah mawhna hong om khit tak ciangin Eden huan sungah mihing tate a lut kik loh nadingin Pasian in vantung mite cingsak, meikuang namsau tawh Pasian in a cingsak hi ci mate. Tua in ah bang deih hiam, Pasian in ah mite hehpih lo maw i cih tak ciang na hi lo in ah, hong hehpih lo liang zaw in ah, lut kik hi leng tua singgah ne kik hi leh si thei nawn lo deih ciang ah Pasian in phal lo. Tua kikhenna Topa in ah meikuang namsau tawh vantung mite na na cingsak in, tangthu en toto leng den a gen mah bangin ah biakinnpi sungah mipite in ah mawhmaina a ngah ma-in Pasian siangtho pen mun a lut theih loh nading un ah tua dalna a sah, letmat li bang a sah, pi 10 le pi 9 bang a sang, pi 60 bang a zai, tua dalnapi pen mihingte nitna khempeuh, mihingte mawhna khempeuh sawp kikkik, biakpiakna sago kikkik, mate kum sima siampite in ah kithoihna bawl kikkik kul nawn loin tu in ah direct in Pasian mahmah in ah a Tapa hong sawlsuk in leitungah mawhna mai theih nadingin hih siangtho, hih dalna puanpi balkham ta hi cih teci panna hi. Halleluiah. Tua ni a kipanin ah mihing tate mawhna kiciamteh nawn lo hi. Mihing tate mawhna a kiciaptehna khempeuh Jesu sisan in ah phiatsiang ta, om nawn lo hi. Hih gupna thugenna ah kei bang ka telsiam mahmah dan bang hiam cih leh, tua Sydney zum khawng a thuneite maw, i case om in ah, tua i case a kiphiat mateng case a nei ve maw. Gentehna in ah ticket ngah leng zong, tua ticket i ngah ciangah palikte in ah hong ciaptehsak in ah, tua ticket man i liau mateng, ahih kei leh tua a sian mateng ei bangbang in ah na man ta leng tua na om thapai. A thu a om laiteng thu a nei hi mikmek mate. Ahi zongin ah hih vai-ah, mihingte mawhna vai-ah, eite i pian ma nangawn a Pasian bangci danin hong tankhia hiam i cih tak ciangin, i pian ma nangawn a Topa Jesu a sih lai-a mate, Topa Jesu na na pia khin, na na phiat mai khin. Pasian in a vantung pan hong etsuk cianga mimawh a hong mu lo in ah, a Tapa Jesu Khrist pai le ta hong mu ta, tua mitlim lang tawh hong et tak cianga mihoih vive a hong mu, mipha vive a hong mu hi zen ve aw. Halleluiah. Tua pen Pasian gupkhiatna, Calvary muala thu lamdang piangte lakah bang hangin a gal peka biakinn sunga puanpi kikek hiam cihna ah tua hi hi. Tua manin puanpi a kikek a kipanin ah hih lam pen siangtho zaw deuh hi, hih lamate nin zaw deuh hi ci-a Pasian in ah a ciaptehna pen kha lam panin ci nei, Pasian le amah i kizopna ah tua omsak nawn loin Pasian direct in ah a Tapa Jesu Khrist zangin a tung lam pan a nuai lamah leisungah, leitung hong kumsuk in ah tua kikhenna, kideidanna, mate a siangthote le a ninte ci-a kideidanna tua pen hong balkhapsak hi. A zomah zinte ling, suangte kitam cih khatvei nina zong i laipipa in ah sermon ah suangte kitap thu za hang. In ah hih lai-a tuate banah ka thangah mahmah pen hante kihong ci hi ve aw. Han hawm ci a i gengen maw? Empty tomb. Han hawm. Bang hangin ah hih han hawm thei hiam? Han pen Zomite ngaihsutna dan ah ko khang ciangciang kilau, kipai nuam lo. Khuamial nitum khit bang han lam neh ding hi leng ut lo. Ka Kai ve vua, no na tua ci uh hiam ah? Tu dong pawlkhat tua ci tuak lai pian ve aw maw? Tua ci om hiam ah? I tua ci om zenzen le pawlpi sung ang gen un maw? Han neh lam khawng, han pai ding khawng a lau om a leng gen vo. Ken bel ka pianthak khit ciang han lau nawn lo, zong lau sawm nawn lo. Lau ci le sa in a lau sawm ta leh ka lungsim tawng pana lauhuai lo hi cih tel kaih cianga tua kizosak ci ni maw? Tua hi inah, tua dan inah. Ahi zong inah han na ngaihsun leu cin, Friday ni a kivui inah, a zing ciang, a thai ciang zingsanga va pai inah, va en inah, bangci na na om tam? Tua zahta kivua a, kisat a, mate, tei tawh kidawt a, linglukhu kikhusak a, ahih teh bang mel a pua tam? A koici tam? A mel a mu thei ding uh hileh, Judah mite bel amau puan tawh kitun cinah, a bang ciang a tun uh diam thei lo. Va pai le zong a bang et sawm uh hi tam? Tua hanah. Hinah a va paitak uh cianginah, dena i gen numeite bang hileh, it lua ahih mana pai hi ngiat mai. It lua ahih mana pai hi ziau. Thudang om lo ci ni. Inah, ahi zong tua han bangci bangin a hawm thei hiam? Tua cianga tua han pen tua dana piang kha mah leh ci ahih cianga, lau ahih cianga, Matthai lian 27na le tua i Lai Siangtho simna Luka a lian 23, 44na pan en suk leng, a sihna, a kivuinate en suk leng, tua kimu thei inah. Tua sungah a nungzuite in a guk theih loh nading unah hoihtakin a ciamteh hi ci. A sial dan khawng uh ciamteh in, a koih dan khawng uh ciamteh in, kua mi khat pen a khoih kha hiam ci-inah hoihtakin ciamteh uh hi ci. Tua cianginah tua a sungah kuamah a lut theih loh nading suangpi tawh hucip uh hi ci, mate. Suangpi tawh hucip hi ci. Tua a hukcip bek tawh phasak lo inah mi khat pen tua suangpi lik kha leh ci-inah Rome galkapte cingsak hi ci. Tulai America bang hileh federal galkapte in, ahih kei leh National Guards te dia, tulaitak Capitol zong i Pu Biden a lut a kipan kihong ngam nawn lo ci leng maw. Mi tampi takin cing ci ni. Tun zong zan ni zan hala thupiang hanginah a muanhuai kei ci leuleu inah, kumpi sem laka zong lau pen pawl hin tui mate. Cipong nawk ta dihdih leng inah cingsak cihna i gen nopna hi maw. I Pu Biden a gensa nuam lo hi lo ka hi. A kicinna thu ka gen nopna hi. Capitol kicing zihziah, dai khawng bawl, galkapte in dihtaka cing. Inah tua Topa Jesu a sihna pen, a han sung pen bang hanga tua zahta ciamteh a, suanggolpi khat tawh bang hanga hucip a, bang hanga galkapte in cing lailai hiam? Misi khinsa khat tua zah cing cih zong mate. Hinah tulai inn lama i mipihte mit dingin tuat leng, galkapte in cing kei ahih cianginah tua pen amah en Rome galkap i cih pen ama hun lai a dingah a lauhuai penpente hi ve. Gambup Israel, tua dan Judah gam i cih pen Rome gam sunga gam khenkhat bek hi inah, ei Chin Pyine dan ci mai ni. Chin Pyine zong hileh Kawl kumpi lau mahmah hi hang e. I ulianten zong lau, ei mipiten zong lau sem. I ulianten Kawlten a lau in, en ei uliante lau. Cih dan pian khat a pai inah, tua cianga en ei Tedim khawngah ei khua khawng ei paupau. Ahi hanga tua state level kheng khin leng Kawl pau i pau kul mate, Kawlgam ah hileh. Tua dan mah amau gam a bel a uk sawn khawng kikoih in, Herod te khawng ci mai ni. Tuate khawng kikoih inah, tua khengto leh Rome gam hi inah, amau ngeinate, amau ziate kizang thei nawn, tua galkapte in ukcip hi ta. Suakta zo ngiat lo, tuate inah ukcip. India bang genteh leng, Mizo gam dan, Mizo gam bel suakta mahmah ci ni, democracy gam ahih cianga. Inah, central in lencip ahih ciang, galkapte puakcip ahih cianga, tua galkapte i cin pen nak muanhuai mahmah ding. A muanhuai thei tawh pen a, a kicing ci ni. Ahi zongin ah hih munah bang hong piang hiam a cih tak ciangin ah, Pasian Tapa in sihna zo ahih manin, bangmah in len zo lo, sihna mangpa in zong len zo loin, a han panin ah thoto in, a vangliatna tawh tho in, kuaman zong a kaihkhiat lam a lah kul loin, kuaman zong kong a honsak kul loin, mate, a gei-ah galkapte in cing ta leh, tuate muh loin ah a vangliatna tawh Pasian Tapa a vangliatna tawh tho kik hi. Nang le kei a dingin Kuama phot kul loin, kuama a puan kitunnate zong kuama phelsak kul loin, a suangtum zong kuama nilkhiat kul loin, Pasian Tapa vangliatna tawh thokik hi. Tua tangthu pen ei a ding tangthu ngaihnop ahi hi. Halleluiah. Tangthu ngaihnop hi. Tua pen Pasian lam pan seplah khat zong nei vet lo cihna hi. Dena gen bangin ah mimawhte hong tatkhiatna ah zong sep ding khempeuh sem khinin, sihna dong thuakin, sihna in len zo lo a thawhkikna, Pasian lam panin ah mihingte in bangzah tan ciamteh taleh a khiatna om lo, laisak mah bangin. Ciamteh hang mawkna hi. Kei Topa luang ci mate, ciamteh hang mawkna hi, suangtum na huk hang mawkna hi ci. Tua hi in ah tuate in dal zo lo, dena laisakte mate, nupite, Pu David Sang in ah, Pu David Sangpi in hong sakte i sak mah bangin ah mihingte in dal zo lo. Hi in ah hih munah a phawkhuai khat bang om hiam cih leh, hih munah dotna tuamtuam a omte ci mai ni maw. Hi in ah Mary te a pai ding a, a mitkha bang om hiam cih leh, tun ei han ah pai ding ci leng, han ah i tun ciangin a huk galkapte na om ding a, galkapte in hong paisak hi mah leh zong tua a hukna suangtumpi pen kuan hong likkhiatsak ding hiam ci uh hi, kikum uh hi. Bang hiam cih leh mihing tha tawh amau lik ngap lo hi. Roma galkap, Rom galkapte in lutsak ding maw, lutsak lo ding cih zong kithei lo hi. Ahi zong dena bang, i gensa bangin ah Jesu nak it lo mahmah, it cih takah it hi ziau ahih manin ah, pai ziau uh ahih manin, a lungsim uh ah tua hi leh bang cih mawk ding, Rom te in hong phal tam, galkapte in hong phal tam, hong phal leh zong tua suangpi koi ci lik ding cih mihing lungsim pan hi. Ahi zongin ah, dena Lai Siangtho simna om mah bangin ah, a tun tak uh ciangin bang piang hiam i cih takteh, suangtumpi kilikkhia khin hi. Halleluiah. Suangtumpi om nawn lo hi. Han a kongvang kihu nawn lo hi. Suangtumpi amau lik kul loin vantungmi in na na likkhia khin hi. Halleluiah. Gik mahmah ci ve maw, tua suangpi a gol mahmah, amau dena i cih dan a mi lik zawh pakpak loh ding a Rom galkap thahatte in ah ahi uh hi. Movie khawngah na et ngei vua leh Rom galkapte pen a tha uh gol mahmah in hat mahmah, hat cih takah hat hi. In tuate in ah a lik suang. Tua pen numei thahat lote a dingin, Jesu a mu nuam, Jesu kiang a ut tantante a dingin ah vantungmi in tua lipkhiatsa na koih zen hi ve aw. Halleluiah. Tua hi in ah tuni in ah nang le kei a dingin i suangtum, i mai-ah Jesu i muh theih nadingin, Jesu kiang i tun theih nadingin ah hong liah hong dal suangtumte bangzah in gol, mate, kua tengin bangzah tan Jesu i muh theih nading na na hucip. Ahi zong tuni in ah nang le kei in ah hih a thokik Jesu i muh nop taktak leh hong liah hong dal bangmah om lo ding a, Jesu mu taktak ding hi hang. Halleluiah. Jesu mu taktak ding hi hang. Piangthak khin kha mah ni. Thungetna sungah zong, kha sungah zong kibual khin kha mah ni. Ahi zong tuni in ah i Khristian nuntakna, kha sung nuntakna ah i levelte a khan theih nading tuni in ah Jesu a mu nuam ngiat thu umte hi ding hi hang. Tua Jesu i muh theih nadingin ah hong liah hong dal a tuamtuam, mate, kei pen a nasep tawh buai lua ka hih man deih bangin hun pia thei lo, biakinn nangawn zong tung zo lo, ci kha ding hi teh. Ahih kei leh kei pen thunget zong siam lo, lasak zong siam lo, music zong tum thei lo, ci-in ah na ngaihsutna tuamtuam om kha ding hi. Sawm a khat man zo lo ci zongin ah, piakkhiatna hat lo ci zongin ah, na thanemna tuamtuam om kha ding hi. Suangtum tawh kibang hi. Ahi zongin ah tuate khempeuh tawh Topa in hong teh masa hi loin ah, Jesu na muh nop taktak leh thokik vangliatna, tua Pasian Tapa vangliatna in ah nang a dingin lampi Topa in hong honsak ding a, tua Jesu tawh kimu thei ding hi teh. Tuni in ah Lai Siangtho i et tak ciangin ah tua bangin ah mu hi hang. Amau suangtum lik kul lo hi. Tua ciangin ah tua thu a kizelh ciang ci mai ni, thawhkikna a om tak ciangin ah, tua numeite in ah, cia in ah va pai nungzuite kiangah a gen takteh, nungzuite zong mihing mah ahih ciangin ah, hi thei ding hiam, piang thei ding hiam, ci leuleu hi. Hih lai munah piang thei ding hiam cih pen den a i gen bangin ah a haksat zia a telsa uh ahih manin piang thei ding hiam ci uh hi, lamdangsa uh hi, um lo uh hi. Numeite thugen um lo uh cih mah banga uphuai lo mah hi maw. Mihing ci le sa tawh a ngaihsut uh cianga numei a simmawhna uh bel hi lo, a hiang um lo, uphuai lo, haksa lua ahih cianga hi thei ding hiam, piang thei ding hiam ci hi leuleu. Ahi zongin ah i simsa mah bangin Peter in ah ama mit ngiat tawh va pai in ah, va tai vingveng in ah, a va et tak ciangin ah hanhawm a mit tawh va mu hi. Tua mun panin ah, ka Topa aw, ci thei in ah, a lungdamna, a thokik Jesu vangliatna hangin ah a lungdamna tua munah ngah thei pan hi. Piang thei ding hiam cih a dawnna pen va pai vingveng a, a bual a vai in a, mit tawh muh tak ciang tua munah telna, lah telna ngah hi. Tuni in ah piang thei ding hiam ci le sa lungsim ah i cih khempeuh pen tua munah tutpih bek lo in ah, aw, a piang takpi hiam, va en dih ning ci in ah dingkhia ngam ding hi hang. Halleluiah. Kalsuankhia ngam ding hi hang. I pawlpi sungah i Bible study te kong gen zel bangin pawlpi thungette, tu zingsang a i thunget dante khawng mate, hong kihel tantan un, hong pai tantan un, pai tantan ding hi hang. Tua munah Pasian hoihna mu ding hi hang. Tua munah Pasian hoihna hong kilang ding hi. Tua bang munah Topa na sem nuam hi. Tua bangte lakah Pasian in, Pasian pen, i Pasian kilak nuam hi cih tuni in ah gen nuam hi hang. Tua ciang question dang khat hih munah a om pen bang hiam cih leh, vantung mite in ah numeite kiangah, bang hangin mihing kim lai misite lakah zong na hi uh hiam? Ci leuleu. Tua pen van mihingte dotna hi nawn lo in ah, den a i gensa mihingte dotna om thei khempeuh pen a va kuankhiat, a va dinkhiat uh ciangin Pasian in ah siangsak hi, telsak hi, ci ni. A nihna vantungmi dotna pai in ah, bang hangin ah a hing kim lai a site lakah zong mawk na hi uh hiam? Tua pen vantungmi dotna hi. Ahi zong tua pen mihingte ngaihsutna leuleu pan ah amau Jesu thokik ding hi cih a zak ngei khawng uh om napi in ah, amau zong eimah bang hi ve maw? A nungkal a kisermon pen a maikal ciang a phawk nawn lo cih dan mah hi ve. Topa Jesu in ah kei tua bang tua bang hi ding a ci a, Topa Jesu mah men zong a kam tawh a genkholhsa, banah kamsangten zong a genkholhsate khawng amau za zel. Ahi zongah tua pen thei lo, a Jesu pen a mit mahmah vua tawh kithatin kivui in, den a cih bangah suangpi tawh kidan kiciamteh kei hi mawk ahih ciangah tua munah a pai uh ciangah bel vantungmi dotna pen amau a ding a telhak. Ahi hang vantungmi in a cihnopna, no hong kigengen khin napi bang hang thei thei lo, bang hang a mu lo, ci a a na gen ahi ve. Hi in ah a hing kim lai a si lakah zong cih pen a mun man lo, a paina, na paina uh man lo hi ve aw, a ci ahi ve. Ahi hang tua munah mihingte a khialsak hi lo ahi maw, vantungmi in mihingte a khialsak lo hi. A gen nop pen, a emphasize nop pen in ah Jesu hing hi cih a gen nuam hi. A hing kim lai a site lakah paipai nawn kei un, na Topa uh, na Honpa uh hing khin hi lo hiam cih a tel gen nuam ahi ve. Tua a tel gen nopna ah ei zong thu i gen ciang, i nu i pate khawng, tua ciang makai khat le khat khawng meeting khawng ahi zongin ah, i lawm i gual lakah ei zong thu i gen ciangin ah i tel gen nop ciang, tua ci hi lo i hiam cih a om ngeina, om ngei ngelngel ding hi, thu i hilhnate maw. A question dan a pai le kitel bun zaw deuh cih dan pian khat e. In, el pai pian le bel bun semsem ahi hang hong kilehna lem pha lo thei zel maw. Tua hi in ah vantungmi dotna pen a bun dinga a gen a question dan a paisak e. Mi na zonpa uh pen hiah han a om nawn lo hi ci le ci thei. Ahi hang tua sanga a bun zaw dinga, bang hang mihing kim lai misi lakah zong a cih tak cianga a hiate sungah, aw, hi mawk mah a mete, ei hi tengah zong maw ci a tel theih ding vua a gen hi. Tua hi in vantungmi cihnopna ah tuni in ah eite zong ei a dingin a la ding hi leng, bang hangin ah Pasian hoihna i muh theih nading munte ah zong loin, i muh theih loh nading dandante khawng ngaihsun zel a, kampau zel, tua lam khawngah nga heihei kha zel mawk hi hiam cih khat tuni in ah, tuni dinmun a dingin ah tua ei a dingin la leng ut hi hang. Mihing kim lai misi lakah kizong ngei lo. Tuni in ah Pasian maipha i muh theih nadingin, hih thawhkik vangliatna i tan theih nadingin i zon nading mun a man mah ah zong ding hi hang. Han tawh kibang lakah paipai nawn loin mate, thusiate lakah paipai nawn loin, thu namtui thu hoih, Pasian mite tawh kikhawlin, Pasian miphate tawh kikhawlin, biakinn tun sawmin mate, Topa min a dingin ah nakpi takin ah kalsuan sawm ding hi hang. Tua hileh thawhkik vangliatna tua sangin ah tel zaw semsem ding hi hang. I nuntakna tua bangah nuntakpih thei ding Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. A tawpna le, a tawpna ding, tawpna question ka gen nop ah, i thukhupna lam zong hi ta in cin. Topa Jesu kammal. Topa Jesu kammal bang mu hiam cih leh hih lai-ah, a diakin Luka a lian 24 a neu 38 lamah simsuk suak leng maw? Simsuk suak le hang a nuai-ah. Bang hangin lungmang a, bang hangin lungkan hi loh na hi uh hiam? Ci hi. Bang hanga lungmang, bang hanga lungka? A neu 38na. Tua pen Topa Jesu in a dot hi. A dam lai-ah zong Topa Jesu in ah nungzuite kiangah gen zel a ve mate, tua tui tungah Peter a pai lai-in ah zong mate, upna na neih hong pai in ci Peter a pai. Peter a pai tak ciangin ah Jesu en, lai sang mah bang Jesu et sung pai thei. A kim a pam et tak ciang nuvei peuhmah aw kei aw, mihaipa a cih len le kiasuk, aina tumsuk. Tua panin ah Topa Jesu in ah upna neute, upna neupa bang hiam na et ci ahi ve maw? Hih munah zong thawhkik khit ciang Topa Jesu hopihna pen a nungzuite kiangah a kilat ciang bang gen hiam cih leh, bang hangin ah lungmang teitei na hi uh hiam? Bang hangin ah lunghiang ah lungka teitei na hi uh hiam? Ci hi ei. Tuni-in ah Zomi Laizom Christian Church te, tuni a hih lai hong kikhawmte, online pana hong kihelte, bang hangin ah kim le pam en a i mu thei lo zen a, ahi zong mate, an ne mawh zen a om mawk i hi hiam? Tuni-in ah na innkuan sunga na nasepna ah na lungkhim na khamnate lel dekdek zen a mate, gawn lawh dek zen a, i mu mawh dek zen a, nang kiang na puak, tuate na et dam hang hi mawk hiam? Tuni-in a gualzo, sihna tungah gualzo, vangliatna tawh thokik Pasian Tapa en ding hi hang cih a hong deih ahi ta ve. Halleluiah. Bang hangin note lungka ni loh na hi uh hiam? Bang hangin lungmang mawk na hi uh hiam? Topa Jesu in ci, tam veipi tak ci, a dam lai-in zong ci-in ah, a thawhkik khit ciangin zong ci hi. Tua ahih manin tuni-in ah eite i kiphawksak kik den dingah a lungmang thei mihing tate i hihna pen Jesu in tel lua hi ve. A lau theite i hih zong tel hi, a siam lo, a cing lo i hih zong Jesu in tel hi. Ahi zong tatna kicing hong pia khin bek tham lo-in ah, nisim i nuntaknate ah a Kha Siangtho i ompihna sungah tuate khempeuh zawhpih ding hong ciam ahih man tuni-in ah na lungneu simin, aw, vangliatna tawh thokik Pasian Tapa, ka honpa hi lo hiam? Ka kumpipa hi lo hiam? Na lunglen na khuangaih tak ciangin mate, na van gik puak haksa na sak tak ciangin, na singlamteh gik lua tawh kibangin a om tak ciangin, aw, tuni-in ah ka honpa Jesu in hih lai munah bang gen ding hiam? Nungzuite ni tuma kum 2000 lai nungzuipite kiang a gen bangin ah, bang hang lungmang teitei, bang hang lungka teitei a cih pen, aw, kei hi mawk veng e. Tuni-in ah Topa na vangliatna mu dingin ah hong kalsuan kei ing. Nang muanhuai ci ei Topa, nang hoih ci ei Topa, nong tatkhiatna kicing ei Topa, ka mailam a ding, ka zingciang ding le ka tawntung dong a dingin ah nang kicing ci ei Topa ci-in ah Calvary muala thu lamdang piangte mitkha a bawlin ah tua Topa hoihna sungah lungnuamin khamuangin nuntakna maban i zop theih nadingin ah Topa in a thu i gente tan ciat thupha hong piaksak ta hen. Amen. Upate sumpi dong teng hi pah le maw, sumpi dong teng hehpihna tawh a mai hong pai unla, nekkhawm hisak ding hi hang. Nekkhawm khit ciangin ah cimawh sumpi kaikhawm ding hang a, tua bang teng tawh thupha piakna hisak ni maw. Ka phone keng kei vengin ah, den ciang la nunung pen thokik zo cih maw, den a masa pen a i sak thokik zo, hingkik zo, hingkik zo cih tua la sak sawm ni maw.